Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan anina, adina inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Greetings to my dear mamays, Black Lady Shadow, Layad Zoraida, and Liza Bandao from Jonabal. Shout out kada GRBs, Red Recada, Morski, Mary Jane Chu, Mac Christian Valdez, Mercedes Salazar, Pretty Mary Palatao, Linda Pasyon, ken Yatsky Casey. Shout out kani ading Mayan Orpia Paas, kastamot amin agagayam ken pamilyak iti Nueva Vizcaya, from Dina Palma Benito iti Jeddah. Kakadwak ada Joan Lantano, Emily Agasid, Ursula Domingo, Marisa Rigor, ken Inga Abot from Nora Payon, ti Quezon, Isabela. Grupo mi dito'y Taiwan, ti Timpuyog, ti Kailukanwan, Pagraragsakan from Jen Pablo. Kumarek ani Nelia Collado ken Jovelyn Madriaga iti Singapore, ken ti Aloba Mendoza ken Manuel family from Judith Aloba ti Singapore. Makablaawan pa iti family Datul di Taamulong, Cagayan Valley from Gina Datul ti Taipei, Taiwan. Nilakay ko Glenn Kadoy kan anak ko ada isang kan ambong ijay Banay Pidigan from Grace Kadoy kan kablaawan da kamatan iti happy birthday. Shout out kada Abi Doliente, Raiza Burillo, Prosper Matias,
Ike's Leal, Two Tired Adventures. Makablaawan ti dawa pala si Lianyo kan Sabad family kan aminan at tagadungon surong Pangasinan from Aki. Pagulayan family from Angadanan Isabela. Ti kablaw kat nagapu ni Elizabeth Pagulayan. Anak ko ani Jet Juster Rivera. Congratulations from Mama Jasmine Rivera. Pamilya di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana. Shout out ni Luningning Javier, Nelia Collado, Lagon Atasha, Randy Danao, ken Superstar. Lakay ko ani Julie, anak ko ada Julida, Julian, ken Jerry from Loida Hidalgo iti Binalonan, Pangasinan. Anak ko da Gracias ken Ronaldin Medina, ken asawak ani Arlene Maburang Medina from Ronald Medina iti Riyadh, Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nina. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan anina, ngam dispensaram no jakon ilanad ti address ko. Adda pasamak ti biyag ko ajak tupulos malipatan manang, kat kayat kumat nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, bareng makaibati iti adal. Nakurapay tinagtaudak a pamilya, kat ninanang kulaang tinangisaksakad iti panagbiag mi. Innem kami nga agkakabsat, iso akas taunay arigat ni nanang ko. Nalabit aga po iti nakaro arigat, iso ang nakaaramid ni nanang iti may sa abanag, asaan ko maarumbang nga aramiden ti may sa nga ina. Dito'y manang nga agtayek ti pakasaritaak. Nina, Ricky, ingkay agpalasan anak ko. Kalpasan na, ayaban yung dagiti kakabsatyo, tamangan tayon ton. Dandanin maluto tay inling tak akamote. Nanang, apay nga akamote maninti kanan tayo. Ading, di kan agreklamo pay. Nakita mo tirigat na tatang kananang amang isaksakad iti panagbiag tayo. Ayan namin ni tatang, nanang. Adapay lang ijibantay nga agkalkali iti kamote anak ko. Isupay ama inayon akanan tayo inton bigat. Ay, kakaasi kayo mat ka ni tatang, nanang. Sana bali anak ko. Mapanak agbirok ti pakilabak inton bigat. Bareng adda. Tapno adda maigatang iti bagas kan masida. Adamot pakitrabahuan ni tatang yu inton bigat. Yehey! Makaraman tayo mananitin na pikan si dayon, nanang. Wen anak ko. Iso nga anusan nyo pay laang ti kamote akanan tayo ita. Ala, umay kan ading. Intag palasan. Taayabantan tumutan dagiti kakabsat ta. Nasaya at adakan lakay. Adda ka din na alam ang mabalin akanan tayo inton bigat. Adda bakit? Kanun gayam. Nakitak ni kumpare Pedro itay. Adda ka nung mabalin mi apakitrabahuan ni kabangibang nga ili. Adda ka na muna nga agpakpa-construction ni Jay. Kat damdamagan na no kaya't ko ti sumurot kang kuana. Kasta ka di. Adakan ka day no kayat mo. Wana bakit? Mapanag. Sayang matay Jay. Sapay permarigat tayo ita. Sige no kayat mo lakit di. Ang kasanungay ti panagawid mo. Sinabado ka no ti panagawid mi bakit? Isa makaamo ka pa lang dito inton awanak. Nanusam tawa na pulos ti maibatik para kada kayo. Di ka agdanag. Agsapulak iti pakitrabahwak kabayatan nga awan ka. Ay, makaginawa tayong tumot siguron. Talinawasan nga adasweldom. Wan bakit? Dakal at tulong da ito nga enjaya da kanyak at trabaho.
paiso nanang, adan pagtrabahuan ni tatang. Wen anak ko, ngam linawas nga agawid ni tatang yo. Iso adat-datayon to kadagiti kakabsat yo ti mabati dito ibalay. Siya kung tagawir kadagiti kakabsat ko nanang. Amok namin niya oray ni manang nina, sumurot mo't kada kayo, numapan kayo agbirok iti pakitrabahuan nyo. Wen anak ko, sayang mo't ano da mabalin at trabahon ni manang mo. Iso pa'y ditangdan na. Di pagdanagan dagiti kakabsat ko nanang, kabalak idataripatuan. Sige nga rod anak ko. Ayun kayam, sa dino ti ayan ni manang mo. Adedye kusina nanang, agidaldali manag. Dagitimot kakabsat ko, adadedye ayan da nanalagring. Agaayam da iti parangan da nanang. Nala, sige nga rod anak ko. Tainakban pa isagana dagiti kawes nga imatan ni tatang mo. Masapad ka nung agapo dito inton bigat. Sige lang nanang. Nanang, apa yung sana nagawid ni tatang? Kunak man no sinabado nga agawid. Ay, jakmat nga rod mo anak ko. Ang mga nuado ti trabaho da, iso asaan anak kaawid. Kasta nga tangag pa iso nanang? Sapay nam namaan dagiti kakabsat ko ang makaramandamot iti medyo na imas amakan. Tadan sweldo ni tatang. Ay, huwan nga rod anak ko. Uray siyak, namnamaak mo't ti sweldo ni tatang yo. Madandanaga na ka roden. Ay, tiyak man amuno apay akastoy ti marikriknak. Saan kayo ngamin ngagpanunot itinuan niya dita nanang? Agawid tumot laang ni tatang. Wen anak, akan mapanak tuman iti balay da kumpare na. Tadamagak no apay asaan da anak kaawid. Nasaysaya at pa'y nanang. Tapno saan kayo ngagdandanag? Ala, umay kayo nga roden. Mangantayon. Adan dagiti kakabsat ko iti kusina. Ada ka di pa'y makantayo anak ko. Inlugaw ko na di nabat-bati abagas tayo nanang. Tapno makawaras. Ay, sige nga rod anak ko. Mangantayon. Kasta ti kinakurapay ti pamilyami manang Emi. No saan alugaw, kamote ti kankanan mi. Masapul pa'y amapan iti sabali a lugar ni tatang tapno agtrabaho. Ninanang kensyak, agbalay-balay kami tapno agsapul iti mabalen mi at trabahuan. Idi nagpakada ni tatang anapan nagtrabaho iti kabangibang nga ili, permi aragsak mi, taninamnama mi a medyo makalungaw kami iti kinarigat, gaputaadan pagsweldoan ni tatang. Ngam di mi ninamnama nga umuna pa'y laapanagawid ko man ni tatang, manipod iti baro at trabaho na, saan moten a nakaawid. Napangarod ni nanang iti balay ti kumpare ni tatang, akadwa na anapan nagtrabaho, ngam sabali tinaamuan ti inak, manang Emi. Nanang, apay, anya tinapasamak? Apay akasta ti langayo ang naggapu iti ayan ti kumpare ni tatang. Awanan anak ko. Awanan ni tatang yo. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan nanang? Saan mo't kaya mapod no akadwa na ti kumpare na?
Ana pa nagtrabaho iti kabangibang nga ili. Anya? Kasta tinaamwak anak ko. Awan ka nung ti trabaho anapanan ni tatang iyo. Isu nga atapag ka pinanawan na tayon ti amayo. Saan? Saan apon no day tananang? Amangan mo't nurabrabakan na kayo lang ti kumpare ni tatang. Diyan pa siya nakasta anak ko. Tauray ti kumpare na. Tinaambo sa dino tinapanan ti amayo. Anya? Ay, Diyos ko. Hindi na anak. Apay anaramin ti amayo ti kastoy. Apay ana iturod na tayo apinanawan. Pudno ka ditimbaga ni nanang, manang. Pinanawan na tayo ni tatang. Ading? Agpaiso ka di manang nina. Un ading? Pinanawan na tayo ni tatang. Ngam di kayo danag. Ada kami mo't kani nanang. Sanda kayo paypayan. Awan serbi na nga ama ni tatang. Gapulang iti kinarigat tibiyag tayo. Naiturod na tayo na pinanawan. Awan serbi na nga ama. Manang. No sa di naman tiyayan na ita. Sapay lang kumata naragsakan. Itilaksid tinaramid na kada tayo. Kaguram ka din ni tatang, manang. Taas ino ti maragsakan itinaramid na. Magina laang ti pinanunot na. Di na ba inikan patagdag iti sakripisyo ni nanang. Dagiti rigat ni nanang at tumultulong kan ko ana. Tapno may sakad lang ti biyag tayo. Awan sir-serbi na nga ama. Manipod ita. Laksida kon nga ama. Anak, talagang awanan namnama nga agawid pa iti amayo. Manon abulan tinapalabas. Ngam awan pa'y laeng nga aging gaita. Nanang. Inaramid kun ti amin tapno mabirok ak ti amayo. Ngam kaskas di nga awan nagmamaayan na. Bayan nyo nanang. Talaga siguro ang nauman ni tatang iti kinarigat ti biyag tayo. Wan anak. Ngam di kay agdanag. Aramidak ti amin tapno maisakad ko ti panagbiag tayo. Awaanan ti sabali ang makatulong kada tayo. Tulungan kayo nanang. Adamot ni Ricky nga agbantay kadagiti kakabsat ko. Agyaman anak ko. Ta iti day ta kinaubing mo. Nanakam kan. Amok. Di na tayo baybayan ti Diyos. Nanang, sa dino ti papananta? Apayan naglogan tayo itibas. Adayon samot ti papanan tayo. Ni, apay nga taasaan asong bata ni nanang dagiti sa ludsud ko. Nagadayon samot dun ti papanan mi. Ah, siguro. Adamapan mi pagtrabahuan. Apay akasta ti jar ni nanang. Di nakpay kayat akitaan. Kasasaok ngam nagadayo ti turong dagiti matana. Ay,
Amang ano malaglagip naman nun ni tatang. Malagip naman nun tinaramid ni tatang apanang panaw kada kami. Orayak lang ano sa dino ti dum sa agan mi. Asidagmat siguron. Awan apulos ti idiyak no sa dino ti papanan mi kaninanang iti daydi akan ito manang Emmy. Nang runa kat di namot sungsung-batan dagiti damdamagak ken kuana. Tapno jakon mariribukan pay, pinanunot ko laengen nga mga no adda ti mapan mi pakitaggadan nga agina. Iti saan ang nagbayag, dimsaag kami iti maysa nga ili. Adda tao asinarak ni nanang itinapanan mi a lugar manang Emmy. Masansan pa'y akitaan nak ti tao akinasinarak ni nanang kabayatan ti panagsarsarita da. Kalpasan na, siyakmeten ti kinasarita ti inak. Nina anak, agbati ka pa'y laang dito'y Masapul nga agsubli akon iti ayan dagiti kakabsat mo. Agsubli ka matla adagos, nanang? Saanan, anak? Ha? Anya nga rod, nanang? Anak, amok nga ubing kaunay, tapno maawatam daytoy nga aramidag. Ngam daytoy yan ti kasayaatan a maaramid, tapno mapasayaat ko ti biyag mo. Nanang, agawid tayon. Sumurutak matlaang kada kayo. Amang ano sapsapulan da tayon dagiti kakabsat ko. Agbati kan dito'y anak ko. Syaklaangan ti agawid. Saan ka di akayat mo ti naimas amakan? Ken kayat mo ti makaadal? Dito'y mapadasam amin dagita anak ko. Maitad amin akayat mo. Kay kayat ko matlaang no kadwak dagiti kakabsat ko. Kan oray da kayo, nanang. Naragragsak matlaang nagdadan na tayo. Saan mabalin, anak ko? Si kalaang ti mabalin nga agbati ditoy. Tapno guminawan ti biyag mo. Saan na, nanang? Oray agrigrigat tayon. Basta kakadwa tayo. Oray lugaw lang ti kankanan tayo. Okay lang kanyak, nanang. Basta didak panawan ditoy. Anak, para ken kamatlaang daytoy. Ar-aramidek daytoy, tapno guminawa ti biyag mo. Diyak kayat, nanang. Saan anatangkan ti ulom, nina? No imbagak nga agbati ka, mabati ka, nawatam? Nanang, di nagibati ditoy. Di nagpanawan. Pangasim. Mapana ko, nina anak. Agbatikan. Saan ka madanagan? Nasingpat ni Nana Maria. Amo, adi nakabaybayan.
Manon atahon tinapalabas. Talaga asan kon nakita pa'y dananang kan dagiti kakabsat ko. Saan na kon asinubyan ni nanang? Nilaangan inang Maria at talaga ti pamilyak. Katagyaman akmat kan kwa na. Tapinagadal na kan intad na amin akasapulak. Bakit abalasang ni inang Maria? Isaadak kala panagyaman na, tadimtengak kano itibiyag na. Kat aramidak mati amin, tapno masubadak di kinaimbag na kanyak. Siyak timang taripato kan kwa na, aging ka iti maudi nga angas na. Saan ko abaybayan ni inang Maria? Dani ka nagturpos ni nabalasang ko. Di mo ka di kaya tamaamuan no sa dino ti ayan dananang mo kandag iti daduma kakabsat mo. Para kanyak, saanan nga importante daytain ng Maria? Adda ka moton nga imbilang kun nga inak. Kasapulan ka di pa'y amaamuak dayta? Amo, kada sakit tinakam mo iti inam. Ngam inaramid na laang tikas jay, tapno mapasaya at natibiyag mo. Gapo takadagi di apanawan, talaga asaan na kayon akabailan nga isakad ti inayo. Inang Maria, kinapudno na, uray dagiti daduma akakabsat mo. Intad mo't ni nanang mo kadagiti daduma akakabagyan nyo. Anya? Makita yu dayta? Aramid ka di pa'y aya dayta tinasaya at anaganak. Nina, saan ka nga agimula iti sakit tinakam iti inam? Kaya't nalaang asumaya at ti masakbayan nyo. Iso na aramid na ti kasjay. Kinapudno na. Kanayon nga agsangit idi no kasta nga agkitkita kami. Ngam, dinan kayat amaamwam, nga agkit-kita kabipay. Saanan anapatag kanyak dagita inang Maria? Tinapatag, adda ka nang ibilang kanyak akapamilyam. Katdakkel nga utang ko anaimbag anakam dayta, aging ga iti tungpal biyag ko. Kablawan kanina. Atlas, nakagraduate tayon. Congrats, Matleo. Oh, anyang iti plano mita? Agtrabaho ka kadi iti sa bali a lugar? Adda di bagbagada papa, amabalin ko pagtrabahuan a dagos. Kukuha ka no tigayim na. No, kayat ko ka no. Ijaya ko na mga alat experience ko sakbay nga agabrodak. Oh, mayat ano kasta? Talaga gaya makayat mo ti agabrodan niya. Dakdakil namin ti oportunidad di jay. Siyempre, ora ada negosyo ni Papa ditoy. Kaya't kung ti maadan iti napinda sa future, babaw ni ti panagsalukag ko. Tiyakmot kaya ti mang namnamalatan iti ipatawid dan to kanyak. Leo? Nasamsamit mo't lang nga na namon ti panagbanligi, babaw ni ti buko da panagsalukag. Ken siyempre, tapno adan tumot may panakkel ko kadagiti agbalin to nga anak ko. Ken iti agbalin niya asawak. Kaya't kumutimang bukol iti bukod ko a pamilya, Nina. Imbag ka pa'y, ada parents mo a supportive kan ka. Saan nakas kanyak? Noawan pa'y ni Inang Maria nang padakkel ka ng paadal kanyak. Diyak ka mo no niya tinapasama kanyak. Mabali nakaslakngatan kadagiti ubi nga makitkitak nga agkalkal lautang dita. Gaputa binaybayan dagiti naganak da. Iso nga utang ko ti amin kani Inang Maria. Nasingpet ti Diyos, Nina.
Inaramat na ni Nana Maria nga instrumento. Tapno maragpat mo dagiti arapa mo iti biyag. Sana bale, into na danton bukod mo a pamilya. Nakarkaron ton amarik nam ti imnas ti biyag. Saan siguro mapasamak tay Taleyo? Gaputajak kayat ti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Anya? Amo mo tinagdalanak? Aging gaitan, nasakit pa'y laang kanyak tinagbanagan ti pamilyami. Iso nga inkarik iti bagik, ajak to almanan ti maaddaan iti bukod a pamilya. Jak kayat ti makiasawa. Jak kayat ti maaddaan iti anak. Tapno saan to a mairamraman iti kinagulo ti biyag. Nina? Tunggal makakitkitak iti ubing nga agkatang-katang di takalsada. Maipalagip kanyak tinapalabas ko. Iso akagurgurak no makakitkitak iti kasjay. Nasakit tinakam ko kadagiti naganak anang baybay kadagiti anak da. Ngam, saan ka mo takasjay? Saan ka di? Amo ka nasayat ka tao. Kat di mo to itulok mapasamak day takadagiti agbalinto nga anak mo. Kasano no makatumpungak to itikas iti amak? Aga po lang iti kinarigat ti biyag. Pinanawan na kami a pamilyana. Jak lakit di maaklon no kasjay to ti mapasamak. Saan to mapasamak day ta apang panunutom nina? Gaputa jak itulok mapasamak ti kastaken ka. Kanita agbalintong anak mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leo? Ay ayatan kanina. Ha? Kayat kung ay kanak iti gundaway amang ipanagnak iti nalaos a panagayat ko ka. Itulok mo kumaadwata amang bukol iti naragsak a pamilya. Leo? Kat ikarik. Saan to mapasamak tikas iti napasaram iti kalabas? Ikarik dayta, Nina. Jak ninamnama ti kasjay nga impudno ni Leo manang Emmy. Jak impagarok nga agayat matgayam kanyak. Iti kinaunday ti panawan a panagkadkadwami, jak pulos inikan iti kay papanan dagiti ipakpakita na kanyak. Nakafocus ngamin ti atensyon ko iti panagturpos ko, ken tilagip ti napalabas a pagteng ti biyag ko. Kan ingkarik iti bagik, ajak tupulos arapaapon ti maadaan iti bukod ko a pamilya, gapo iti pagteng iti biyag ko, ajak tupulos malipatan. Ngam na po na sa amin dagijay, gapo kan ni Leo. Pinanaknakan na tinadarisay a panagayat na kanyak, nga isumatan tinakatinnagan tiriknak kan kuana. Saan gayam anarigat apunasen tigura iti kaunggam, no adda dumteng amay sa atao, amang ipanagnak iti kinaimnas ti biyag. Itamanang, dandani kamin agkalaysa ken ni Leo, kat nakasagana akmeten amang bukal iti bukod ko a pamilya. No dumteng to ti panawan amakitak pay ti pamilyak, nakasagana akon ang mga klon kadakwada asi pupuso, ken awan gura iti kaunggak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Nina. Nina, pagayam ko, pudno at tinarabay na katinamarswa. Ta iti likudan dagiti napasaram iti biyag sipud kinaubing mo,
Impaayan nakakadagiti tao, amabalin a pagsanggiram, iti panawan a masubsubok ti kinatibker, ti pamatim iti Diyos. Maisa ni Nana Maria a nagbalin a pamilyam, idi panawan a kasapulam ti mangsaranay, ken mangipatagkan ka. Ita, impaay namutken ka ni Leo, tapno iso ti mangwaknit iti nakunlaapan a panunot mo, ken mangpunas iti gura, iti kaunggam. Itapay laeng kablaawan kayon ken ni Leo, iti umadanin a panaglantip dagiti puspuso yo. Ken amok, amay saan naragsak, ken nasaya at a pamilya ti agururay kada kayo. No lakit dita diyo liwayan ti kumararag iti namarswa, tapno ipaay na amin at tartarigagayan nyo iti biyag. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaba